Kan hnu zarh ah kan chimmi pakhat cu fale zohkhenh timi cu fale cu Pathian nih thlarau dangte thinlung dangte pekmi an si tikah sehyo bantukin ṭhing khawhmi control khawhmi an si lo tikah fale duhning tein cawnpiak ti cu vawlei cungah a cang kho lomi thil a si. Mi pakhat mah duhning in ṭhanter timi cu amah thinlung te amah ruahnak te nei ve mi si tikah a ngakchiat lio na tei lio cun nangmah duhning a ṭhangmi lo lai na tein mah duh thimnak in kum 18 a tlin a chuah tikah cun na cawnpiakmi he ralkah taktak zong a nung khomi si. Cucaah fale kha nulepa nih mah duhning tein cawnpiak ṭhanter ti kha vawlei cungah a cang kho lomi thil si tiah kan ti. Cucaah nulepa dirhmun in fale cawnpiaknak cu Pathian thawngṭha chim he a lo kan ti tikah Pathian hmaiah khupbil in thlacamnak in kan thawk zungzal ding a si ti kha kan hnu zarh ah kan chimmi si. Cun fale hi kanmah ta an si lo ti theih zong kha thil biapi si ti kha kan chim. Hika ah Jesuh Khrih zong nih Matthai 15 chungah tahchunhnak a lakmi mitcaw nih hruaitu mitcaw nih mitcaw pawl a hruai hna ahcun an pahnih horkuang chung an tla ko lai timi te kha si. Le a poi ngai tawnmi cu nulepa nih khan zeihmanh khi a thei lomi khi va si lawlaw si lo cu kan ca khan a save deuh hnga. Asina belte nulepa dirhmun kan theihmi te um, kan tuah khawhmi te um tikah kha kan theihmi le kan tuah khawhmi te nih khan kan mit a kan cawter chinchin. Phundang in chim ahcun mit a cawmi, taksa mit a cawmi pa kha ka mit a caw ti ai theih si si ahcun a ca a save deuh. Ka mit a caw ti a theih le cangka in bawmtu a kawl, bawmtu aw ṭha tein a ngai. Asinain ka mit caw ti a theih lo ahcun amah duh paoh na kal hnga i tung ngai pah lai, hor a tla lai i a ca a him lomi khi si hnga. Le voi tampi cu nu le pa lila zong hi tuan deuh ka chim bantuk khan kanmah duh ning tein fale hi cawnpiak khawh a si ko rua tiah kan kan i ruahmi kan ti khawhmi hi chungkhat te nih kan mit cawtnak kan hmuh ti lo tikah mah kha kan ca dawn khan tu rak si tawn. Cucun kan fale kan cawnpiak mi hna lila zong hi mitcaw min si ve, mitcaw a thei lo min si ve. A hlei in hika zawn lei ṭhangmi kum 14, kum 15, kum 16 pawl a nu le pa sualnak cu hmu kho ngai. Na nu na pa tinlonak rak chim tuah ti usih law chim ding tampi nei. A u a nau tlamtlinlonak chim ding tampi nei, an sualnak tampi mu. A hawi le kom zong an ṭhatlonak, an tlamtlinlonak chim ding tampi nei. An innpa chakthlang tlamtlinlonak mi sualnak a hmu kho taktak min si. Sana belte in anmah sualnak hon chim le cangka cun an duh bak lo. Anmah ti paoh a hmaan dih a ruat min si. An hawile palh zong kha, oh sorry, anmah kha an hawile cungah an palh ko mi zong kha an hawile kha hei puh hna an hmang. Siasiamah te nih kan rak cawnpiak hna tikah siasiamah te lila kha sual palh in nulepa sinah a kan ṭaintu an si. Kan sin lila zongah nulepa ṭhatlonak kan chim lila ṭhan. Le phundang i chim ahcun kan fale ko hi an mitcawt a fak natein a mitcawt ai thei bak lomi an si. Makha poi tukmi si. Nulepa zong kan mitcaw, fale zong kan mitcaw. Cu tikah Jesuh Khrih nih tahchunhnak a chimmi mitcaw nih mitcaw hruai ahcun horkuang chung an tla ko hnga lo maw ti kha. Kan fale hi sualnak a nei lomi a thiang bakmi ah aa ruatmi an si. Cucaah taksa mitcaw cu mitcaw kan i theih le cangka in mitcaw zong kan i thei i kan i theih le cangka midang bawmchan zong kan hal bantukin thlarau lei kan mitcawtnak, thinlung lei kan mitcawtnak cu kan i theih lo tikah kan caah harnak a si tawn. A hlei in kan fale pawl hi an thlarau an thinlung ah an mitcawt an i thei bak lo. Kan experience nih a phak lomi thil tam tuk ti zong an thei lo. Kan cawnnak a tling rih lo ti zong an thei lo. Kan thiamnak kan hngalhmi zong hi a tling naisai rih lo ti khan theih lo tikah mitcaw le mitcaw hruai si a har ngaingai ko ti te kha hun chim ta ka duh. Cu kan mit a cawtnak zong cu kanmah duh thim in cawmi si ve hoi lo khat lei kam ahcun sual nih kan mit a cawttermi si. Kan mit a cawt ka ti tikah taksa si loin thlarau ka chim duhnak si. Cucaah Pathian nih minung a kan thlen tikah Thiang Thlarau in kan thinlung a rian ṭuan i a kan thlen i a fa kan cang i a fa kan can le cangka in a za tiah kan ti lo. Zumtu pumpak na dirhmun in i zoh law Pa Pathian nih an thlen ka in thlankhur na luh tiang kha lungsau tein nifatin in sanctification timi thianhlimnak lei ah lungsau tein an hruai i na palh cu mah bu zong ah an kal tak lo i an cawnpiak ṭualma le lungsau tein hruai bantuk khin hon tuak law mah cu nu le pa nih fale kan cawnpiak hna he ai dannak um lo. Ka fa hi kum hnih ka cawnpiak lai za tiah ti awk ṭha lo. Kum thum ka cawnpiak lai za tiah ti awk ṭha lo. Na zong ah pakhat te vei ah social media ka rel ah ka nih chuak ngaimi cu nan ngakchiat lio i nan rak zumh ngai ṭung i nan upat hnu ah a hmaan lo nan theihmi zeidah a si tiah bia an hal hna i ka ngakchiat lio ah ka rak ruahmi cu kum 18 ka tlin le cangka cun ka nu le ka pa nih hihi tuah kha tuah tiah an ka ti an ka ti ti lai lo tiah ka rak i ruah ngaimi kha atu kum 30 ka sang la hmaan hlei lo tiah ti. Ka nu nun chung cu fial ka tong peng ko tiah an ti. Phundang chim ahcun nu le pa nun chung le fale nun chung cu i cawnpiaknak i ṭhihruainak timi kha Pathian nih a kan thlen in thlangkhul kan luh kan luh ri tiang a kan cawnpiak i a kan ṭhihruai bantuk tein a kal peng dingmi si. Cucun sia thawng nih thawngṭha chim an theih lai tiah ka ruah i sual ci kha thah a si lo i a ci te kan nun ah a um peng rih tikah a kung tu kha kan thah awk a si. A kung kan thah ahcun a theipar um lai lo tiah kan cawnpiak. Mah cu a hmaan tukmi si. Nu le pa zong sual ci te tang rihmi kan si. Kan fale zong sual ci tang rihmi an si. Khamh rih lomi hawi hna cu sual thingkung zong um chih i an ziaza zong ah sual theipar tampi a lang rihmi si. Cu tikah cu sual ci tang rihmi kan si tikah nifatin te Pathian hmai i chanh peng kan hauhnak, kanmah nu le pa lila zong i chanh peng kan hauhnak si. Kan fale lila zong kha chanh peng kan hauhnak kha si. E Pa Pathian nih misual a simi kha miding ah thiamcoter kan si tikah nifatin tein thianhlimnak lam lei a kan hruai i ni hmadung bik ni ahcun Jesuh Khrih bantukin a tlingmi pum ah a tlingmi ah ser kan si lai bantuk khan nu le pa zong nih fale a kan kan cawnpiak hna khan nifatin tein kan nun chung an nun chung cu ai cawnpiak peng dingmi kan si ti te kha hon chim ta ka duh. A hlei in thlacamnak in cawnpiak a hau pengmi kan si ti kha chim ka duh. Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha chim ding tampi kan nei rih hna. Sana balte atu ahcun nan theih thlu khawh lai lo caah bawmtu Thiang Thlarau ka hun thlah lai i cu nih cun tampi an cawnpiak rih hna lai. Kan cawnpiak ciami hna zong tampi an fianter rih hna lai tiah a ti bantukin kan fale khan mah le kum hoih in kum nga a simi kha nupi pasal neihnak kong cawnpiak awk ṭha rih lo. Kum thum a simi kan fate kha ca i zuamnak kong cawnpiak awk ṭha rih lo. Phundang i chim ahcun kanmah le kum hoi tein nupi pasal kan neih tiang zong khi nu le pa nih kan fale cu cawnpiak, lamhruai, chimhhrin a hau peng dingmi dirhmun a dong bal lomi biaruahnak. Parenting is the never ending conversation. A dong bal lomi i cawnpiaknak, a dong bal lomi biaruahnak a si ti te kha hon chim ka duh. Kan hnu ah pakhat kan chimmi cu nu le pa nih kan dirhmun ah fale cawnpiaknak dirhmun ah kan khup kan i bil i Pathian hmai ah kan tlamtlin lonak i sual phuannak in Pathian hmai khup bilnak kan thawk kha biapi tuk tiah kan ti i a hon biapi tuk chinchinmi pahnihnak cu recognizing what you are unable to do in is essential to good parenting. Nu le pa dirhmun, nu le pa dirhmun in a ṭhami, a tlam a tlingmi nu le pa dirhmun dir khawhnak ding ahcun ka ti ka ti kho lo, ka tuah kho lo ti i hngalh kha biapi ngaimi si. Cucaah Pathian a ṭihzahmi nu le pa nih cun hi thil pakhat he kan duh zong duh lo zongah i phuan a hau. Cucu admit that you have no power whatsoever to change your child. Na fanu na fapa kha na thleng kho lo ti kha nai theih a hau. Na fanu na fapa thlen khawhnak power kha Pathian nih an pe lo ti kha na theih bak a hau. Pathian nih an pekmi tu cu nu le pa dirhmun in nawl neihnak tu an pek i nawl neihnak timi le power timi kha kan van danter i nawl neihnak timi cu tahchunhnak ah pastor te dirhmun, pastor te an sinak nawl ngeihnak zeimawzat kan pek hna. EC church chairman dirhmun in nawl ngeihnak zeimawzat kan neihter. Asina belte in power timi cu minung va thlen khawhnak, a ruahnak zakhat a zakhat va thlen khawhnak, a ruahnak opposite in va thlen khawhnak power kha Pathian an pe lo ti kha na theih bak a hau. Cucaah ka fanu hi hiti a ruahmi tin ka ruahter lai, hiti a duhmi tin ka duhter lai, hiti kar hlan a timhmi hitin kar ka hlanter lai tiah na fanu a thinlung, na fapa thinlung thlen khawhnak ka nei hrimhrim lo ti kha nai theih dingmi kha biapi tuk. Mah cucu thlen khawhnak cu Pathian lawnglawng nih a neih ti kha nai theih si si ahcun masa cu thil biapi ngai si. Na ti khawh lonak, na tlamtlin lonak, nangmah nih tuah khawhmi pinlei ummi kha na fian le cangka in aho sinah ka fuh awk si ti kha na theih caah a si. Donghnak bik vawleicung ram 60 a corrupt bikmi cozah a rawk bikmi ram 60 Kawlram zong aa tel. Hi ram paohpaoh ah hin siangnak fungtuk corporal punishment mu taksa taksa zei ka ti la chimhhrinnak he an hman dih ti si. Makha taksa fak ko in fale chimhhrinnak kha Vei ah rian a ṭuan taktak maw? A work taktak maw ti kha hei tuah ko la kan Kawlram zong hei tuah ko la kan ngakchiat lio i kan siasiam ate nih kan kut zong ṭet viar i rak tuk kan hnakhaw zong thichuak viar i rak merh kha kan sam zong pong viar i rak phawi kan rak tonmi kha kan nun a rak remhtu si taktak maw ti kha Nu le pa nih fale vual ko na kan tukmi kan tukmi hna kha fale nun remhnak ah a dik taktak maw a hmaan taktak maw ti kha chim ka duh. Cucaah fale kan chimhhrin hna tikah fak ngai bengh le khing viar i bengh le nu le pa nih kan diriamnak kan thinhan tuknak diriamnak kha kan fale cungah fak taktak i langhternak nih khan kan fale nun a remh maw ti kha i zoh i kan fale nun maw rem deuh kanmah thinhannak dah kan diriam deuh ti kha i zoh kan hau. Taksa in fakpi in i cawnpiaknak nih cun chikkhat ca lawng a cawnpiak hna i nangmah um hmaan lawng an in ṭih lai i an taksa fah chung lawng khan an ṭih lai i thazaang na tei hna chung lawng khan an ṭih lai i thazaang na tei te ti lo hna tik an pawng na um lo tik anmah tein dir khawh tikah cun an thinlung a ci rak ummi sualnak anmah duhmi paoh khan tuah thotho te ko lai. Cuti ti tikah bank le taksa tlawmpal te i ti khi a ṭhalo nak si hrimhrim lo. Phungthluk bia zongah na fa caah fung kha na zuah si si ahcun si-awl si-awl ah na kalter bantuk si tiah ti. Zeimaw zat cu kan ti a hau lai. Kan fa zong an i dang dih. Mi zeimaw cu a cian ni in cawnpiak hau mi an ve thotho. Mi zeimaw cu a nemnak kan ti zong ah a ziak mi an ve thotho. Mah cu nu le pa nih thei bik mi an si. Nain a cian ni kan ti tik zong ah khan lai lei bantukin vual viar in thi zong chuak viar in tuk kha si awk si lo i hika le bang ahcun khati nan tuah hna si nan fale kha nan sin chuh bak si ko lai. Nan duh zong duh lo zong ah a ngah lomi thil kha si. Sinain Bruce timi zei ka ti lai hma hmanehtu tang lo ding in nan thiam ning tu khan cawnpiak kha a hau i cunak nak i a biapi cemmi a hlei in hika zawn ram ah an i cawnpiaknak ah recommend an pekmi cu discipline your children that is developmentally appropriate mu amah le a ṭhan ning hawih in ai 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 keih ning in kum thum kum li kum nga kum ruk kum sarih kum riat kum kua kum hra kum 16 tiang amah le a taksa ṭhan ning a thinlung a ṭhan ning a thlarau ṭhan ning hoih in cawnpiak zia thiam proportional to the misbehavior a palhnak sualnak a tuah rua ti na ruahmi he ai tlak ning in dantat zia thiam phundang in chim ahcun TV na zoh cuahmah liomi Korea zatlan zoh huam tuk hna na si e kan nu le pawl mu Korea zatlan na zoh cuahmah mi na na feeling tak lio na fapa nih na fanu nih a hrim phawi piak ruang i na thin a han tuk i rak lengmang in tuk i Jesuh khan na nazi pathum hna na hrenh khum a si si ahcun a tuah sualmi he ai tlak lo ning dan na tat ca kha a sai khaw na hrawh khawh mi si. Cucaah thil a tuah sualmi he ai tlak ning in proportional to the misbehavior. A donghnak ah focus on teaching children how to learn from their mistake. A donghnak ah ṭhabikmi cu thil an tuahmi an palhmi he pehtlai in a palhmi cungin fim ai lak khawh nakhnga ding caah cawnpiak kha biapi taktak. Cucaah keimah zong kan fale ka cawnpiak hna ka hman tawnmi cu thil ṭhalo an tuahmi kha auh hna i kha hi na tuahmi hi a ṭha ṭhalo tiah na ruat maw? A ṭhalo tiah ka ruah ruang dah ṭhat lo. Hi ruang hi ruang hi ruang a ṭha lo. Hmailei in tuah ti lo ma tuah ti hlah. An tuahmi a ṭhat lonak kha fiang tein na hmuhsak khawh a si si ahcun mah khan fim an cawn ko lai. Mah kha te kha kan baumi si. Cucaah tuchun kan chimmi ah a hlei in chinchiah awk ka duhmi cu pakhatnak ah na fale thinlung thlen khawhnak power hi Pathian nih an pe hrimhrim lo. Nu le pa dirhmun in authority cu nawl ngeihnak cu an pek, thlen khawhnak an pe lo. Taksa in i tuk i velhnak nih hin thinlung tiang taktak a thleng lem lo i Atu ka timi thlacamnak le an cawnmi an palhmi chungin cawnnak lei ti bantuk an palh zat tein dantat zia thiam ti bantuk le an thinlung thlarau an taksa ṭhan ning in cawnpiak zia thiam kha kan herh bikmi si ko rua ti kha tuni kan i ruah khawhmi si law kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh.